Si, ta asina aki ku ya nos ta awoki na e di dos kwartaal di aña. E promé kwartaal mi por bisa lokual ku ta enserá pa kuminsá embaraso hubenil, ku te ku yüni nos tin 18 mama registrá, lokual ku ta un punto positivo. Si nos por bisa ku e kantidat di malesa transmití seksualmente bou di e hóbennan, tòg ta un sifra tòg alarmante pasobra e ta un kantidat. Aña pasá, rònt di periodo di desèmber, nos a haña un kantidat aantal basta altu di muchanan yòn ku un òf otro malesa i esaki ta un punto di atenshon pa nos. I e aña akinan ainda mi no ta zover pa registrá òf konta pasobra nos ta registrá i konta te na final di aña. Si nos por mi por bisa si lokual ku nos ta haña na petishon òf nos ta haña na yamada pa informashon i e nan ta unda ku nos ta haña sa ku e mucha aki tin un òf otro malesa. E ta un punto di atenshon hopi importante. Pakiko? Pasobra tambe durante ku nos ta duna coaching òf e yamadanan òf e charlanan ku nos ta duna na den klas, bo ta ripará ku hopi di nos muchanan no tin konosementu riba kiko malesanan transmití seksualmente ta, kuantu tin, kiko tipo nan ta i kon nan tratamentu ta. Esei ta lokual ku nos ta ripará durante e transkurso di e aña. Ta kere semper den samenwerking, dus nos ta traha ku diferente instansianan i huntu bo ta logra. I mi por bisa ku nos a wak nos kantidat di embaraso a baha. E gran parti na final, ora mi traha otro aña e verslag òf na eind van het jaar, mi por bisa, pero gran parti di lokual nos ta topa awor aki na embaraso hubenil ta muchanan ku ta bin di problema sosial.